6. Y lo cuarto. Vete metiendo que empezamos. Dale. No. Balón, ¿no? Métele 2. Drive. Vamos, pase extenso. Venga. Juega que mismo espacio. Mira, Brandon. Juega con el que te dé la gana. Puedes jugar con Brandon, con el Tan. Puedes jugar con Robert, con Pei. Tira. Con la cara. Con el que quiera de los dos.